ìṣẹ́jú àáyá ni ìròyìn. Ìròyìn ìṣẹ́jú àáyá. Ìkànnì jígí alára kẹrìnlélógún. Ó tún ti yá òwe jájọgbọ́. Lóní ṣókí la mú àwọn ìròyìn yìí wá. Ìròyìn ìṣẹ́jú àáyá. Ẹ kú dédé àsìkò yìí o. Ìròyìn ìṣẹ́jú àáyá láti ìkànnì jígí alára kẹrìnlélógún. Abímbọ́lá Olúwatósìn Ọ̀dẹ́mọ̀ lóníròyìn. Ìròyìn náà rèé o. Ọ̀kan lára ìyàwó Rasheed Ladoja jáde láyé. Sunday Igboho kàn fẹ́ trend ni o, pẹ̀lú ìwé tó kọ sí olóòtú ìjọba UK lórí ìdásílẹ̀ Yorùbá Nation. Èèyàn 6 jáde láyé nínú ìjàmbá ọkọ̀ ní Ìbàdàn. Super Eagles bínú padà wálé lẹ́yìn tí wọ́n dúró sí pápákọ̀ òfurufú ní Libya fún wákàtí 12 láì jẹun tàbí mu omi. Àhesọ lásán ni ẹ̀sùn tuntun tí ìjọba Amẹ́ríkà fi kan Peace Airline. Ìṣòro tó ń kojú Nàìjíríà báyìí kò ṣẹ̀ṣẹ̀ bẹ̀rẹ̀ o. Ìjọba Tinubu ń gbìyànjú, Fáyọ̀ṣe sọ̀rọ̀. Àwọn ọ̀dọ́ rí òkú àti ọ̀pọ̀ eegun èèyàn ní àgbàlá olórí agbègbè kan. Wọ́n dáná sun ọ̀pọ̀ ilé, ṣọ́ọ̀bù àti àgọ́ ọlọ́pàá. Òun fi owó bí òun jóná, òun fi àkókò òun ṣòfò, àfi bíi pé wọ́n yan òun jẹ ni o. Lydia akẹ́kọ̀ọ́ Benin Republic sọ̀rọ̀. Àwọn agbébọn kọlu àwọn akọ̀ròyìn, wọ́n ṣekú pa èèyàn 3. Ó sàn kí òun kú sí Lebanon ju kí òun padà sí Nàìjíríà lọ. Tó kì í dùn kó pọ̀, a ní rí jù báyìí lọ ní abala ìròyìn ìṣẹ́jú àáyá láti ìkànnì jígí alára kẹrìnlélógún. Abímbọ́lá Olúwatósìn Ọ̀dẹ́mọ̀ lóníròyìn. Ẹ má gbàgbé láti bá wa subscribe sí ìkànnì yìí o fún àwọn ìròyìn àjá ìbàlẹ̀. Títí di ìgbà mìíràn tá ó fi rí àtayọ̀ pàdé. Ire lójú owó ń rí.